Bon tardi, bon tardi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Un felis siman na bosnan tur. Nos ta den nos programa di deporte ku semper bo a kustumá kuné di djaluna pa djabièrnè. Kaminda nos ta trese bo informashonnan deportivo ku sigur tantu lokal komo internashonal. Nos ta kuminsá awe, sigur un saludo pa Feliciano Piloto, tambe pa Erika Mercera i tambe tur nos oyente televidente esnan ku ta sigui nos riba nos Tur nos plataformanan ku nos tin pa ofresé na bosan ku ta Facebook page di Bos di Boneiru, YouTube tambe kanal seis Saifi, kanal 74 di Telbo, www.vosdiboneiru.com tambe i Basilá Chel i naturalmente na radio 94 e frekuensia 94.7 FM stereo. Shona, awe nos ta bai tin un programa un poko apdatá, nos ta keda den e parti deportivo i tambe mas tardi nos lo drenta den un parti un tiki, nos bisa deportivo kultural. Te ora nos bai kòmbersá ku invitado ku nos ta bai tin den nos programa awe, i nos ta bai kòmbersá ku nan riba un obra teatral magistral ku. Nan tabata tin, kon nos ta bisa, un presentashon di dje i despues kon nan ta bai sigui pa presentá esaki na pueblo di Boneiru, algu kultural, algu tokante di Boneiru na un nivel hopi altu di nos hóbennan ka presentá e obra teatral, pero mas lat nos ta kòmbersá ku nos invitado riba e parti aki. Nos ta bai ranka sali ku nos notisianan di deporte. Nos por kuminsá na bisa bo un fin di siman tremendo pa loke ta trata deporte tantu di futbòl komo e parti di beisbòl i sòftbòl tambe Pony League. Nos haña algun resultadonan ku nos ke kompartí ku nos televidentes, oyentesnan. Nos ta ranka sali riba e parti di futbòl. Futbòl dja. Bierne tabata tin un partido ku a tuma lugá entre e dos ekiponan latino ku nos konosé aki na Boneiru ku ta Independiente di Boneiru a enfrentá ekipo di Arriba Peru. Tabata un wega bastante interesante pa tur dos ekipo, pero esun ku a sali dje porta grandi tabata ta ekipo di Independiente. Akinan Independiente nos tin ku bisa bo ku hungando un bon futbòl tòg E anochi ei a sa di gana di ariba Peru ku skor di 8-2. I den e wega ei algu remarkabel tambe tabata ta ku tabata tin un hungador ku yama Isaac Zambrano a sa di skor sinku gol riba su nòmber. Esei tabata e resultado ku e kampionato di FFB tabata tin djabièrnè kaminda Independiente a gana ariba Peru ku skor di 8-2. Ariba Peru ta bin di dos wega despues ku kampionato a sigui. Despues di e paro ku tabata tin, ya nan a risibí den dos wega 19 gol kontra i nan a anotá solamente tres gol. Mesora nos ta sigui tambe ku e parti di djadumingu Den e Federashon di Futbòl di Boneiru su kampionato a sigui, kual akinan tabata Estrellas ku a enfrentá e ekipo di Juventus. Nos tin ku bisa bo ku Juventus tabata e ekipo ta sali dje porta grandi ku ganando di Estrella ku skor di 3-0. Un partido ku tur dos ekipo a sali bon pa buska e gol. I nos por bisa bo den e promé tempu tabata tòg ekipo di Estrella ku tabata dominá mas tantu riba e tereno, e parti ku Juventus tabata defendé, pero tabata ekipo di Juventus ku dado momento na di 42 minüt di wega e ekipo di Juventus ta bai ariba kaminda tabata tin un kontragolpe ku e hungador Rolando Ricky Jansen A bai den dje na momento ku el a risibí e bala riba banda drechi, saka un hungador, sigui bai na liña i hasi un bon kruse pa e hungador Juan Carlos Lozano Ortiz ku a kabesá òf ku a skòp e bala den gol asina pa Juventus a pika dilanti n'e momento nei. Algu promé ku bai sosiegu ku skor di 1-0. Den di dos tempu, Estrella tòg kreando algun oportunidat ku nan no por a kristalisá. Nos tin ku bisa awe den e promé parti Estrella haña un pinalti ku tabata bon pa nan bai ariba. den e markador, pero nan no a sa di kristalisá e penalti aki den gol. Esei a pone ku e wega keda un pa nada te den di dos tempu. Den di dos tempu Estrella sali pa buska e gol di empate. Nan a krea nan oportunidatnan, pero no a yega mas leu ku di anotá. Pero di parti di Juventus si, Juventus pa medio di Rolando Jansen na di 47 minuut di wega, djis ku na minuutnan ku kuminsamentu di di dos tempu, Rolando Ricky Jansen, el veterano architekto, ta riba un kruse bon di Ted Haarlem, ta bai laira i kabesá e bala bunita den huki pa asina hasi skor 2-0 na fabor di ekipo di Juventus. E wega a sigui desaroyá, el a sigui move, e minütnan a sigui kana yega 89 minüt, na 89 minüt Juventus ta haña un tiru di skina ku e mucha hòmber Ted Haarlem ta bai kobra. E ta krusa e bala den área i akinan Ricky Jansen, Rolando Ricky Jansen, el architekto veterano riba un espetakular a enkontrá ke bala i a manda un fusil bunita. Tabata un bunita gol di un medio chilena, asina aki di Ricky Jansen ku a manda Juventus ariba 3-0 den e markador. Si tabata tin hungador di wega, sigur Ricky Jansen tabata un dje grandinan den e enkuentro entre Estrella i Juventus. Ricky Jansen ku e anochi ei un asisten, un assist ku el a duna Juan Carlos Lozano Ortiz i e mes tabata tin dos gol tremendo riba su nòmber. Juventus ta bai ku e tres puntonan den e kampionato di Federashon di Futbòl di Boneiru. Nos por bisa bo tambe lo siguiente, e kampionato ta sigui djarason awor, kaminda bo ta haña Vespo ta bai mira su promé aktuashon despues di e paro, nan ta bai enfrentá ekipo di Arriba Peru, esei ta djarason. Djaweps tambe ta bai tin wega, djaweps ta Independiente kontra. Djawees dia 27 no. Independiente kontra e muchanan di Ryan Marta, Uruguay Titans ta topa otro djaweps. Djabièrnè tambe ta bai tin wega i djabièrnè bo tin Young Boys ta enfrentá ekipo di Ibis Rose ku ta ATC. Esei ta e tres weganan programá pa e siman aki. Djadumingu dia 30 Einan bo ta haña un tremendo partido ku ta bai ta tuma lugá tambe, ku ta bai entre Vitesse i e ekipo di Flamingo. Ke mei nos por bisa e kuater weganan ku ta bai tin e siman aki ta sumamente interesante. Ta bon pa nos bishitá e bishitá Stadion Antonio Trinidad i bai disfrutá di e weganan di futbòl. Naturalmente Bos di Boneiru ta ei pa hendenan ku ta pafó di Boneiru i tambe pa hendenan ku ta na Boneiru ku no por yega stadion pa ningun motibu, algun motibunan bálido, mi no bisa asina, pa asina Bos di Boneiru ta ei pa trese bo e live streaming pa tur nos oyentenan i televidentenan. E narashon ku ta sona te den bo kurason. Pasando over pa e parti di Federashon di Beisbòl i Sòftbòl di Boneiru, den fin di siman tambe a tuma lugá e torneo òf e liga di sòftbòl Bonoriano, ku kual ta e liga di Landgoed Bolivia Softball League tambe a tuma lugá for di nos bisa dia 20 ku tabata dia 20 tabata djaweps tabata tin dos wega tuma lugá. The Dreamers a enfrentá New Angel. Akinan The Dreamers ta gana di New Angel ku skor di 5-4. The Crusher a topa Athletics Den di dos wega i nan tabata The Crusher ta gana Athletics 9-3. Dia 21 di mart e weganan a sigui ta tin tres wega ku a tuma lugá djabièrnè. Den e parti di e Landgoed Bolivia Softball League tabata The Crusher ku a topa Blue Jays. The Crusher gana di Blue Jays ku skor di 9-2. New Angel. ta dal Yellow Birds ku skor di 13 pa 7 i e último wega ku a tuma lugá tabata The Crusher ku a enfrentá Energizer. Energizer a pèrdè ku The Crusher ku skor di kuater pa uno. Si un bisa bo The Crusher ta crusher ta crush tur loke ku pasa den su kaminda. Si, nos tin yamada ta drenta aki. Ok, nos ta bai atendé pasobra ta nos. Nos invitadonan a yega. Mientras nos tin kuminsá dia 22 di mart ta tin mas wega ku a tuma lugá The Brothers a enfrentá Nos ku Nos. The Brothers ta gana Nos ku Nos ku skor di 2 pa 1. The Dreamers ta topa Yellow Birds i The Dreamers ta gana. Un momento Sidney, laga nos chèk e yamada aki. Yellow. Si e yamada kibra lo no sigui. The Dreamers ta topa Yellow Birds. The Dreamers ta gana Yellow Birds ku skor di 12 pa 1. The Crusher ta topa ku Nicky Boko Real Stars. The Crusher ta gana Nicky Boko Real Stars ku skor di 16 pa 2. Blue Jays ta gana di Energizers ku skor di 9 pa 8. I tambe La Sonrisa ta gana di La Amistad ku skor di tres pa uno. Esei ta e weganan ku a tuma lugá djasabra. E weganan ku a tuma lugá djasabra dia 22 di mart. Nos invitadonan a yega. Bon bini na tur nos nos invitadonan. Djis ki ratu boso ta mira nos invitadonan ku nos lo bai kòmbersá kuné riba nos. Yamadanan nos no por contesta awor aki pasobra nos ta den aire. Yama despues di programa of yama via telefon di Bos di Boneiru. Esai tabata e weganan di softball ku nos a presenta na bosnan. Tabata tin wega di baseball tambe ku a tuma luga djadumingu ku taba a bai entre Bonaire Angels I tambe Stars Legend tabata ekipo di Bonaire Angels ka gana Stars Legend ku skor di 6-5 den wega di beisbòl dòbel A ka tuma lugá na Julio Angela Ballpark. E weganan ta bai sigui dia 30 di mart próksimo. E weganan ta bai sigui den mas den fin of mion bisa mas den siman nos lo bin ku mas detaye pa loke ta trata e parti aki. Nos tin ku bisa bo tambe ku nos selekshon di Boneiru ta kla pa enfrenta Niger, e tim di Afrika na Moroko. Ya e hungadornan ku ta di parti di Boneiru, ku ta biba na Boneiru, ku a sali pa Hulanda pa reuní huntu ku e otro hungadornan ku ta biba na Hulanda, pa asina pa nan sigui pa Marruecos, kaminda nan lo bai enfrentá e selekshon di Niger. Keda pendiente, pasobra nos lo bin ku mas informashon riba e parti ei tambe. Bon, nos invitadonan a yega. Nos tin nos invitadonan ku nos ta bai kòmbersá ku nan. Nos tin Danny Yanga, señor Danny Yanga, mi ta kere mi ke kòmbersá ku si, mi sinta banda di mi Danny Yanga. Si, Danny Yanga ta bai duna nos algun detayes masha interesante mes shonnan. Djasabra último Nos a bishita un evento, nos a bai na un evento kaminda nos a bai wak nos muchanan den un, nos bisa un obra di ku a tuma lugá na Jong Bonaire i a keda masha hopi impreshoná ku e obra aki, e manera ku nan a present'é, un manera profeshonal ku nos hóbennan a traha riba dje sigur den man di Danny Yanga. Nada un por bai robes, nos conoce Danny Yanga, ami conoce Danny Yanga, mi a tende di dje como Lion King na Europa ya. Danny Yanga, feliz atardi. Danki, feliz atardi, bon siman. Pa ami ta un placer inmenso di por tei na mi dushi pais di Boneiru y pa asina nos por bini cu un stap mas inspirativo pa nos sigui encurasha, pa nos sigui empoderá e pueblo, e pueblo boneriano, pero tambe tur ku ta biba i ta parti di Boneiru. Danny, djasabra tabata den un obra teatral ka impreshoná mi masha hopi mes. Kiko ta, konta nos kiko e obra aki ta enserá? Bon, bo sa, mi a wòrdu inspirá aña pasá na luna di juli, juli, kaminda Un konosí di mi ta bai sali ku e yu, anto e yu ta bis'é, Mama, mama, ki nos, unda nos a bai? Anto einanan e e kontesta ku e konosí di mi a duna e yu, mi no hañ'é asina tan satisfaktorio. Anto e ora mi di, Bo sa, what about bo bini ku algu kaminda ku bo ta splika e muchanan di e aktividat? E ora mi di, No, pero nos no tin ku splika solamente un aktividat. Nos tin diferente dia liber durante aña. Ku ta selebrá òf ku ta duna honor òf ku nos tin festividat òf aktividat. Anto ta great wer pa ora nos sali kas ku e muchanan, e muchanan ta na altura di kiko ta pasa. Bo ta bira puntra kualke un mucha di e kultura venezolano, bo ta puntr'é ken ta Simon Bolivar. E ta splika bo, bo ta sinti komo manera ta ku Simon Bolivar bo ta papia. Pasobra nan sa di nan kultura aun mas tantu, nan ta pone hopi énfasis. Akinanan nos ta biba bou di un tiki e kapa hulandes. E naturalmente nos promé i di dos lenguahe na skol ta hulandes, pero nos tin nos propio identidat si. Nos tin nos propio komienso kaminda Boneiru a kuminsá i inisiá ku indjan. Nos tin nos kalènder den teraña, kiko ta nos bandera, kiko ta nos himno, ki dia ta nos fecha ku nos ta selebrá esaki. Nos tin nos diferente kultura, Simadan, Dia di Rincon. Anto ora e nanan m'a pensa ora un konsepto kaminda mi ta bai hasi un rekorido den e kalènder i pa asina nos splika e muchanan kiko kiko ta e meta prinsipal di bib'é. I kua ki ta na nomber di e obra aki? Bib'é. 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 Pasobra nos tin ku biba nos kultura. E ta, e ta, e ta, e ta, e ta, e ta kla. E, e palabra ta, ta den boki pueblo kaba. Biba nos kultura. Bo sa ki mi a ripará den e obra masha interesante mes, e manera ku a hink'el den otro kaminda bo ta bai bèk, bo ta den un tempu, laga bisa bo bisa parti di Indjan, anto Bo ta sali fe di e epoca di indjan bai den futuro. Si. Si, paso wak pa mi por haci el e interesante, anto como cu mi fundacion Danny Yanga Foundation nos ta pro, nos ta sostene, nos ke encurasha tur mucha y hoben. Esey ta ta e parti si nos ke ban pa cambio pa futuro, nos tin cu cuminsa planta e simia di curashi den nos hobennan. Anto e show ta cuminsa caminda cu Nos ta ban bek na e pais di origen di e historia pasobra bibé ta worldwide bibé ta. Dus nos ta bai e origen di e pais ku el a kuminsá ku su hendenan di desendensia ekis. Nan nos pone asina pasobra mi no ke yam'é mi no ke duna niun un nòmber. Pero den e kaso aki na Boneiru nos a kuminsá ku indjannan Aruak Kaiketio. Ya? Anto awendia nan ta yam'é Taino, Taino. Anto, for di djei no ta tin un kalender, no ta tin dia liber ni nada, nan no konosé. Ta nos i nan a forma i ofisialisá tur e dianan. Anto e dor djesei nos a kuminsá kaminda no tabata tin nada i bini den aña binti 25 kaminda nos tin henter e agenda i e skema kla kaba. Bon, M'a mira ba i buska un par di hoben pa partisipá den e. Kon bo yega na e hobennan aki? Bo sa? Mi hopi ta lami bai serka e hoben ta mira e kon ta bo nòmber? E kara aki ta konosí. Nairobi Cecilia. Nairobi Cecilia. Bo ta mi tin ku bisa esaki den mi kurason m'a gosa bo aktuashon riba ensenario tremendo ta promé bia ku bo ta subi ensenario? No. No? Ken a inspirá bo pa bo subi ensenario i aktua manera ku bo a aktua di un forma profeshonal? Nos Dios Tata, El a duna mi e rais ku mi por a krese i mane dun'é na hinter mundu. Sí? I anto ki bo ta pensa di Danny Yanga? Leuk. Tremendo. Tremendo? Pret. Hopi leuk. E ròl ku bo a hunga den e obra aki, kiko ta ta? Ami tabata un mucha muhé indjan ku yama Ai. Ai? Ai, ai, nos konosé ai ora bo haña doló, un sla. Ai. Ai. Ah, ok. Di nonde nòmber Ai a sali? Bo sa, einan ami por kontestá, mi tabata buskando nòmbernan indjan. Anto einanan ma ne m'a wak den e nòmbernan di hende muhé ora m'a mira ai, m'a haña nice, dikon uno e ta zona manera ai, dus e ta hala atenshon. No lubidá e e obra aki nos ta regalando tur mucha di skol pa bin wak e. Anto mi ta kere bini ku nòmbernan un tiki fásil, pero tambe un tiki komun. Anto bijvoorbeeld bo tin Ai, bo tin Bagua, bo tin Hura. Bo komprende? Dus ta nòmbernan fásil ku e muchanan ora nan bai kas nan por keda kòrda i bisa. Bo komprende? Bo bini manera ku un Habakoa. Bo komprende? Esei ta mas adulto. Dus esei e ora i nan nos a traha e nòmbernan pa e adultonan ku ta zona mas adulto. Pero pa esnan chikitin nos a tene gewoon sea unu òf dos sílaba. Nos tin un otro hóben aki, kon ta bo nòmber? Esaki por ser mi. Kom? Bon, bo ta mi nòmber ta Maishendrick Marcele. Anto bo ta bo nòmber artístiko tabata ta? Den e obra aki? Sí. Bagua. Bagua, Bagua. Bagua ta esun ku ta buska su mama? Su mama, sí, mi ta buska mi mama. Sí, ta buska su mama, sí, sí. Tremendo, ke mi a ni por bisa bo ta ta e Luis Moca chikitu. Sí, sí, sí. Bo ta mira pasé? Sí, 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 sí. Eskohe, eskohe ta hopi, hopi bon. Sí. Kon bo sinti bo den e obra aki? Bon, pa prome bia traha ku Danny Yanga, ke mi un artista di Kòrsou grandi, pa traha kuné mas sinti mi leuk gewoon na kas, ku mi ta por a traha ku Danny Yanga. Bo ta bisa prome bia traha ku Danny, bo a yega e aktua kaba den pasado? Si, mi a yega traha un pelikula ku mi hoofrol di dje aki na Boneiru ku Sandy Yon Valentin. Si? Si. Oh, great. I konta nos un tiki di e obra. Bo ròl den e obra aki esun ku tabata? Bon, den esaki mi ta un muchombo ku fo'i chikito mi mama drenta den e porta di ken ku e ta kere bai wak futuro, anto e no regresa kas bek, anto mi ta tende semper di mi mama, so mi ta tende di mi tata, mi tata ta proba papia ku mi pero mi ta tende di dje, anto tur dia mi ta en buska di mi mama pa mi pasobra mi ta kere mir'é, anto mi no a logra mir'é e tempu ku mi ta hincha, anto Luis Moca kore a bai den futuro el a mira nos mama. Oh, great, great, great. Nos tin un otro artista. Mi no ta sa ke tabata actua tambe. Mi conoce como cantante. Pero prome cu mi bay cerca dje, mi bay cerca Dani. Dani, bo sa kico mas tambe a impresiona mi den e obra aki tabata, dado momento mi ta sinta, mi ta wak e artistanan cu sa canta, anto nan ta Canta e cancion bo di ta playback nan ta playback of ta nan mes ta cantando te na despues di e obra bo puntra bo mes ta playback nan a playback of cu nan ta nan mes ta cantando bo di cu mi no nan a canta live ate cos cu tabata great henter e zonido stereo cu ta zona mescos manera den un pelicula. Anto kombiná ku dado momento hendenan ta kuminsá, e artistanan ta kuminsá kanta, mi di no, e kos aki ta algu na un nivel hopi altu. Konta nos e parti di, segun mi tabata ta e mama ku e nòmber di artístiko tabata? Bagua. Bagua tabata buska. Bon tardi, promé lugá, danki pa e spasio. Bon, mi tabata diferente Karakterístika den e obra. Sí, korekto, korekto. Pasobra na komienso mi tabata Yusibo, kual tabata mama di Ai. Despues mi a switch bira Shonkain. Sí. Ku ta duna e informashon tokante di e simadan. Anto na final mi a bini bek komo mama di Bagua. Mama di Bagua. Ku ta Arayera. Anto, en bèrdat mi ta un kantante. Mi no tabata sa ku mi por aktua. Korekto. Pero bo a siña. Pero mi a hinka mi mes den tur lokual anto un tiki yudansa di Dani. Mi por bisa di mi famianan na kas tambe, pasobra mi mester a switch bira un rinkonera bin bek pa. Mester a bira indjan. Sí, indjan ke mende sí. Pero mi por bisa ku ta un un eksperensia masha bunita. Anto ku mi ta hopi kontentu ku Danny a hinka tur su konfiansa den kada unu di nos, dunando nos hopi tep kon pa nos por hasi el e mas mihó ku ta posibel. Mi por maginá mi ku Danny Yanga lo ta ta basta streng ora di e ensayonan. Tòg no. No? Tin un verschil di streng i stret, anto tin ora, ora ku un hende bisa bo algu, bo mester por Tumele pa algu ku bo por siña for di dje. Anto ami for di promé ensayo mi a bis'ele, Dani, bisa mi tur kos. Ke kos no ta bon, bisa mi, pasobra ta algu ku mi por papia mi ko'i lokonan den mi grupito di amistatnan na mi kas, pero durante di un públiko òf enfrente di un públiko, aktuashon ta totalmente algu diferente. Bo mester ègt. Hinka bo mes den kada un di e personahenan ku bo haña bo kuné. E kansion ku bo a kanta ta Dani a skibié? Dani a skibié, anto mi ta kere Dani lo por duna bon splikashon tambe. Sí, Dani, ok. Dani, bo sa, tur tur e artistanan ku a kanta e kansionnan ei ta letranan di Dani Yanga? Sí, sí. Mi a kuminsá for di augustus, sèptèmber. M'a cuminsa cu e script, anto sowiso mi no ta kera haci solamente un oba un obra teatral, mi ta kere haci un obra musical. Caminda cu no bo ta un tiki di baile, un tiki di canto, un tiki di actuacion pa e pa bo tin e tres elementonan mas importante den un obra musical. E cancionnan ta e ultimo fase. Pasobra bo tin ku krea e e script promé, anto e ora bo bo ta bai wak, ok, kon e kanshon por komplementá e script. Anto mi por bisa nos ta hasiendo uso si di kanshonnan ku ta eksistente den obranan musikal, pero e inspirashon kon anto sigur di e letra di esun di e mama, na momento ku Luis Moka ta ta presentá esaki, e ta algu persoonlijk un tiki personal pasobra mi mama pa motibu di malesa mester a bai Colombia. Anto ta nèt e traspase pa e bini Kòrsou, pa mi bin Boneiru, mi ta sa ku kisas nos no por topa otro. Anto esei a sosodé. Anto ta einana e ora e letra di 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 mama einana ku mi ta sinti bo falta etsetera etsetera, einana lo kabi blui mas tantu. Pero e parti di scouting pasobra mi ta mi ta desea pa hasi audishon promé. Anto Mi di Danny no, si bo tin hende kaba ku bo sa ku nan por hasi i duna un bon trabou, am aserká nan. Anto e ora asina mi a scout tur hende dor di aserká nan, anto pa asina nos por trese un obra ku mi por tin garantia ku un parti di nan talento nan tine klave kaba. Anto e ora pa e parti di ensayo, ami tur hende mi ta duna bo e script, Bo tin e oportunidat pa molde'é na bo manera. Bo a komprendé? Solamente si mi ta bisa pa nos keda den un kader di informashon. Anto einana bo ta mira bijvoorbeeld nos tin un otro aktris kual ta Sammy Martin ku tin ku remplasá Rachel Tali den wikènt ku ta bai bini. Sammy Martin. Ku ta kanta. Ku ta kanta. Si. Sammy ta tei? E no ta tei. No, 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 no. E tin ku, e tin ku bai pa hasi e traspase pa remplasá. Anto, einan bo ta mira kaba ku tin dos tono di karakter. Sammy ta hasi na su manera, Rachel Tali ta hasi na su manera. Anto, pero si, nos tin ku keda ku e mesun informashon pa e no ta misleading. Ta un proyekto ku nos a trese dilanti pa. Tur mucha di skol a risibí eigenlijk rooster vrij. Ta un proyekto ku gobièrnu a duna dispensashon pa tantu esnan ku ta bai skol i esnan ku ta traha. Anto einada mi ta kere ta ta algu hopi bon na momento ku nos bini ku un proyekto asina aki pa tantu kompanianan kaminda nos a traha ku artista, nos a traha ku skol. E ta cultuurparticipatie, e ta pa nos por implementa un raiz di conocemento for di unda nos a bini, unda nos a bay. Dus e pa e proximo, si pa tur juffrouw, meneer, doñonan di trabou, e ta e ta un mandato caminda cu pa nos educacion, pa nos crecemento, nos tin cu coopera. Anto e ora ta, p'esey asina e concepto bibe den su totalidad ta, anto. Nos a tin e prome preview djabierne, djasabra el a kai na agrado di hopi, anto nos a tin ayera tambe presentashon i awe nos a ranka sali ku e shownan kual ta e meta prinsipal di Bibé ku ta presentashonnan pa skol. E premiernan, e prome tres presentashonnan tabata pa wak kon e ta. Si, wak nan tin ku krese den e ròl. E ta duna bo e oportunidat pa bo por krese. M'a trese esaki dilanti huntu ku e personanan ku mi ta ta huntu kuné. E e promé tres dia nos a bai wak, mi di hey esaki ta pa perfekshoná. Sí. Korekto. Awor aki awe bo stan a kuminsá òf awor e trayektoria ta bai kuminsá kaminda ku e muchanan di. skol ta bai haña pa. Exactamente, anto bo ta mira e diferencia wak ora e muchanan ta mas movibel, nan ta papia, nan ta grita, nan ta aplaudi por ta un tiki mas duro of nan no ta komprende ku nan tin ku aplaudi. Esei ta e momento awoki ku ami si tin ku bai hasi mi huiswerk. Paso mi ke pa mesun kos ku e grandinan a wòrdu entretene e tres dianan anterior, mi ke pa e muchanan tin e atenshon tambe sufisiente pa por wòrdu inspirá i eduká manera e obra ta para p'e. I no pa nan bai kas, ok, show tabata leuk. No, pero nan tin ku bai kas papia ku tata si madam, a shon Kain, dia di bandera. Bo ta komprende? Esei ta e loke ku nos ke bai okashoná positivamente kaminda ku nan ta bai kas kargá ku informashon pa sigui kompartí esaki, pero tambe ku e ta traha pa nan parti di saber. E ta bai ta pa e muchanan di skol. Despues ku tur mucha di skol a ñele mira kiko si. Mas ku klaro tin diferente skol ku no a Probecha, nan mi bisa asina, probecha di e parti kaminda ku tin open seat pa nan por bini i bin wak. Dus nan a hasi algun eskoho di kua kua ta e gruponan ku por bai. Anto riba esnan ku no no a logra bai nos ke manda un invitashon pa mama ku tata, wela, tanta, tio, opa, bosan tur bini ku nan wikènt pasobra nos tin nos shownan komersial e ora wikènt ku ta kuminsá djabièrnè ocho or, djasabra ocho or, djadumingu ocho or. Anto riba un invitashon ta bai pa. Tur ku a mes e oportunidat pa por wak esaki. Pa por wak. Mi tin ku, mi tambe tin ku bisa mayornan, bai ku bosnan muchanan, bai wak e obra aki pasobra e level ku e obra aki ami a mira ta algu ku bo no ta haña mira na Boneiru tur ora. Anto vooral ora mi mira kon e hobennan a aktua den e obra aki, E loke ku nan a duna manera kos ku ta, por ehèmpel, ayi. Bo ta manera kos ku ta, ta, ta. Ayi di bèrdat. Ayi di bèrdat tabata riba, riba esenario bistí na indjan. Konta nos algu. Di kiko? Di ayi, ayi. Ayi ta un mucha muhé no tribí, pero tribí pasobra e ta tenta pero hon pa pret, anto e ta pret, anto e gusta kanta, e gusta baila, e tin kabei largu. Pero ta ayi ta sintá mi dilanti. U tin yu ku por representá no? No, no, esei ta sigur. No ta tin niun hende otro pa representá. Ta abo mester hasi el. Si, bo sa kiko kiko ta e great? Mi por bisa ku tur, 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 no no pa ekskluí niun, tur ta habrí pa, no, tur a duna e ròl nan karakter ku nan ta deseá, pero tur ta habrí tambe pa por kaba di komprendé sierto detayes. Anto mi por bisa mi ta proud di nan tur. Ayera Angelique ta kere adaptá algu, e di, Danny, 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 bo ke bo ta pensa mi hasi? Mi di, hasié. Pero mi no a tende, mi no a tende kiko ta. Mi di hasié. E di, pero Danny a mi splika bo kon. Mi di, hasié. Pero Danny wak, mi di, Angelique, hasié. Ta bes si bo tin libertat, hasié. Anto ora e show kaba mi ta, paso wak, si mi bisa bo hasié, paso mi tin e konfiansa i e e honor di traha ku hendenan ku tin rèspèt. Pa e obra. Pasobra mi sa bon bon awor ki te bisa ok na mi tin kanta Claudius Philips sa ke bum bum. Bo ta comprende? Dus ahorita hende ku mi sa ku mi ta confia ta pesey nan tur ta parti di e show. Pasobra ora ku mi ta mi tambe yega e actua den gruponan di comedia den pasado anto berdad ora bo haña e parti ku bo tin ku e e e artista of e figura ku bo tin ku hunga su rol pa prome pa bo por Expresá bo mes den un forma, kon nos ta bisa, ku e ròl, e ròl mester drenta bo, bo mester sintié. Una bes ku bo tin e den bo, bo por hasi loke ku bo ke, kedando e persona, e ròl di e persona. Asi. Sí, Danny, nos ta mirando e ora, e ora ta bai. No, nos no ta wak e ora, nos sigui papia bai. Sí, sí, nos sigui papia bai. Sí, no, hopi ta konta tin. Mi ta kere ku sigur sigur e obra aki tabata un obra hopi tremendo. Mi ta lo konsehá tur hende bai wak e, traha tempu pa bai wak e. No ta e tres, tres dianan di wikènt aki No, nos tin den dia awor aki, te ku djabièrnè dies ora i meinta pa muchanan di skol. Anto anochi desde djabièrnè, djasabra i djadumingu nos tin shownan komersial. I manera bo ta bisa wak no ta no ta propaganda ni pone kuchu bo a e kargata di yu hende pa bin wak e show. E ta e ta gewoon algu ku bo mester eksperensiá. Si. Debí na e historia, e konosementu, tur hende ta sali kargá. Dus esei ta great. E parti sigur ora Bagua ta kanta ta un parti hopi emoshonal. Bo ta bo ta pega, bo ta pega ku e obra aki. Anto mi ke invitá pueblo di Boneiru kompleto, esnan ku ta di fakansi i ta skuchando i ta den sintonia, bin wak e obra aki nan. E ta gewoon simplemente bunita, algu ku bo mester eksperensiá. E prijsnan ta barata, diesinku dòler pa sit, dus anto bo ta haña konosementu. Anto esei pa mi ta un plaser inmenso pa por mester bisa tambe e muchanan di skol ta bin wak e show kompletamente gratis. Dus esei ta un regalo ku nos a duna. Anto tambe e ora nos ke e oportunidat e ora pa esnan ku no a logra wak, e muchanan ku no a logra wak, bini ku e mayornan, esaki ta ègt algu di hala atenshon. Bini ku e muchanan. Wela bini ku e muchanan. Ayer mi ta kontent pasobra mi a mira un tata ku un yu. E meneer aki ta ta labora na SGB. Mi a keda asina kontentu. Mi a mira tambe Vantje ku famia. Dus e ta e ta algu hopi nice ku bo ta hasi kos pa mucha anto e ta pa e publiko general pero e ta bunita pa e famianan henter. Esaki ta un dje prome obranan ku Di di Danny na Boneiru in ka de forma ki den otro. E ta e prome obra den e nan nos bisa den e bachi asina ki. Mi a yega hasi diferente proyekto asina na Boneiru, pero esaki ta ègt un obra di mi kurason ku ku tin dura, un dura largu. Dus pasobra e show ta ongeveer dos ora ku un pausa aden. Pero e un rekorido, promé bia ku mi ta hasi un rekorido asina aki na Kòrsou, na na Boneiru. Na Kòrsou mi a hasi Tula e Héroe, mi tabata direktor di e henter e obra. Anto esei a bira awor aki mi último ègt mi pashon mas bien ku a lanta. Dus skibi obra, presentá esaki. Oké, mirando e obra aki. Nos por bai verwacht pasobra e kandela wòrdu sendé. E muchanan mi ta kere ku Nairobi ta bai bisa, no esaki ta último ku lo mi ke ta den. No. No, no. No. Ma bisa e ta bai gana supportive actress. E ta bai haña. Sigur sigur e sigui e sigui Nairobi ku Ricky sigur sigur ta dos hóben ku Boneiru por ta hopi hopi orguyoso di dje, Nathan tambe por cierto. Dus nos tin p'e banda nan e parti di e parti artistico di Boneiru ke tres aki caba garantisa. Pero nos ta empuha y sigui encurasha tur hoben, si bo tin e talento mayornan no bisa e yu ora e ta canta keda ketu. Dun'é un plataforma pa e por expresa su mes. Anto esey ta e e enfoke di nos pa nos por inspira. Nos ta inspira e muchanan pa bira algo. Pasobra despues un dinama great no, ora bo ta traha bo a labora anto anochi bo tin un tempo liber ya bo por canta den un entertainment band. Tambe ta un extraatje. E parti caminda nos ta encurasha Pa despues nos no nos Boneiru, Kòrsou, mundu henter no pèrdè e parti artístiko i nos a empoderá paso ta e mayor mester purba na diskubrí e talento den e mucha. Bon, hopi informashon nos a haña, mi sa ku tin hopi informashon mas, nos ora a yega. No. No, mi ta kere mester bai traha mas programa. Nos tin e nos anochi, nochi ta wende masha cultural mes, politico cultural. Politico cultural. Esei tambe por ta falta den obra. E parti politica. No, nos no ta hinca nada di politica den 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 e parti educacion aki nan pasobra kere e sistema con Facebook a pone con politiconan ta come otro. No, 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 no. No, pero den parti positivo tambe. Bo den parti positivo, pero esun ku ta wòrdu mas propagandá ta esun negativo. Ok. Anto ta p'esei mes nos a bini ku obranan asina aki, bin sita den Young Bonaire, bin sita relax djabièrnè, sábado, djadumingu, ochor, anto disfrutá di e show. A nos kuminsá, Nairobi, invitá bo amiganan, bo amigunan, famia, tur pa bin wak e obra. Mi ke invitá Tur hende rondó di mi bin wak e show pasobra e show ta tremendo anto ora ora bo bai bo bo ta sinti bo vocabulario bo sintimento tur a crece bira henter un mundo grandi so mi ta mi ta garantisa bosnan cu bosnan ta bay siña hopi cos ora bosnan bin wak e. Anto Nairobi tin e show echt na su corazon cu Said el a keda cu marca di di make-up. Bon, Ricky. Ricky. Bon, a mi invitá pueblo di Boneiru kompleto bin wak e show paso e un show tremendo i wak ki talento nos hendenan di Boneiru mes tin aden ku un ta manera hende djafó so por bin hasi ku Boneiru mes tin su talento i ya tur hende full pueblo Boneiru bin wak e. Sí, mi tambe ke invitá henter e pueblo di Boneiru pa bin i disfrutá trankil. Paso e obra aki fuera ku e ta un obra musikal, e ta edukativo, e ta bota bo hari, e tin su parti emoshonal. Dus bo lo sali for di e sala ei yen yen ku kisas siguiente dia bo ta bisa mi ke bin wak e obra atrobe. Dus bini bin sostené nos paso na Boneiru nos por. Bian. Bon, ami ami ke manda un invitashon na tur tur mayor, wela, opa, tanta, please bini i akudí ku e muchanan paso nos ta inbertí den un Boneiru kaminda ku e pueblo tin pashon pa ku su pais, e pueblo tin pashon pa ku su kultura. Anto asina huntu nos nos por selebrá kada un dia di aktividat ku mas honor. Nos ta duna e aktividat mas balor pasobra nos sa kiko ta e esensia di unda el a bini, unda nos nos ta awor aki i kon nos muchanan tin ku sigui karg'é. Bo a komprende? Pasobra aki rato, aki un un doshen aña mi no ta ei mas. So ta aki doshen aña mi ta muri. Dus aki doshen aña mi no ta ei mas. Pero si Nairobi por tambe bini ku obranan asina aki dilanti pa keda sigui. Dus ta un man ta keda pas'é pa e otro. Dus mi ta invitá tur hende pa bini, bin wak, bin sostené nos aktornan boneriano i bin sostené Bibé pasobra e ta bai over di Boneiru. Korekto. Danki na nos invitadonan. Nos a yega na e parti final. Danki pa bini. Sigur sigur mi tambe ke animá Tur hende aki na Boneiru, m'a mira asta hulandesnan sintá den sala ta disfrutá di e obra aki, ke men no laga nos yunan di tera, nos bonorianonan na kaya. Ban yena sala, ban wak e obra aki, bo ta duna kontribushon na un organisashon ku ta tra riba e parti kultural i laga nos hóbennan sa kiko ta balor di nos lugá. Bib'é! Anto bib'é di bèrdat. Obersi Group Obersi Group situá riba Kaya Grandi number 72 t'ei pa duna bo nan servisionan di kopia, scan, For di e mashinnan di Xerox. Bishita Obersi Group of yama nan na number di telefòn 717 87 41 i bai ku bo mapanan i nan laga nan saka kopia. Bo ta haña kopianan original. Mi ta bisa bo, wak un proyekto ku nos amigu Nochi ta bai traha, el a bin mustra mi e mapa, e di ku mi, wak mi proyekto. El a hasi Tap, habri mapa pa mi. Mi di ku nan, Unda bo saka e kopia aki? E di ku mi, Na Obersi Group. Nan tin e mashinnan di Xerox ku ta print zuiver zuiver. Mi di ku nan, Ta meskos ku e proyekto ta kla kaba riba e mapa aki. Asina, ya bo sa. Bai hasi uso di Obersi Group su mashinnan di kopia i marka Xerox, anto sigur bo proyekto tambe lo sali manera ku bo ke. Esei ta Obersi Group. Nos tin Special Security Services Boneiru. Special Security Services Boneiru t'ei pa duna bo servisio di siguridat bintikuater shete pa bintikuater ora shete dia pa siman, 365 dia ku un kuart pa aña. Nan ta traha riba e parti di krea un ambiente safe pa famianan. kasnan i tambe bo negoshi. E kompania ta responsabel tambe lié, nan ta respondé lié na emergensia, ta duna asistensia i sosten di situashonnan di krísis semper denter di e límitenan di legislashon. Si bo tin ku transportá sèn pa banko òf un merkansianan pa un lugá pa otro, Special Security Services Boneiru t'ei pa duna bo tur e tipo di servisionan. Bo mes sa, kaminda Benito Dirstei nada nada no por bai robes. Rocargo Services, Rocargo Services ta pa bo karganan. Bo ke manda karga kualke parti di mundu òf bo tin ku risibí karga di kualke parti di mundu, Rocargo Services t'ei pa duna bo e servisio ei. Nan tin basta aña kaba, fe diesshete di sèptèmber diesnuebe ochenta i dos nan ta nan ta na Boneiru. Anto nan ta duna Servisionan di trampliner, agentenan di barko, agentenan di krusero, tambe yate, manera karga, entrada i salida ku ta move tantu den aire ku avion òf ku barku via laman. Nan ta duna duna servisio regular for di Merka, Europa, Puerto Rico, Venezuela, Kòrsou, tur parti di mundu. Aserká Rocargo Services i nan lo duna bo mas informashon pa loke ta nan servisionan ku nan ta duna. Nos tin Punta Blanco Chicken Farm, tres galiña pa dies dòler so, galiña masha grandi men, anto krioyo krioyo. Nos ta den kuaresma, hendenan no ta kome karni kòrá, awèl a ta karni blanku pa bo kome. Tres galiña krioyo pa dies dòler so. Esei ta na Punta Blanco Chicken Farm. Bo ta yama nan na number di telefòn shete shete shete, sinkuenta diesdos. Drenta bo outo, kore bai pariba. Ora bo ta bai pariba bo ta tende kokokokokoko, kokodet. Esei ta galiña ta buta webu. Anto ora bo tende kokoyoko, esei ta e gainan. Kumpra nan tambe pasobra ora bo benta nan den wei sopi, nan tambe ta bira galiña galiña. Nos tin Caribbean Dental Care. Caribe Dental Care tambe hasi su entrada den nos programa di deporte. Caribe Dental Care ta e e lugá ku ta duna nos servisio di djente. Bo tin problema ku bo djente, nan ta drecha esakinan pa bo. Bo tin mester di bo ke saka un potrèt pa wak kon e djentenan forma ta, tur esaki Caribbean Dental Care ta hasiele. Pa bo, bo por yama nan na number telefòn 717 8106 Caribbean Dental Care. Tur sort di servisio, mas bo ta bai haña den e dianan ku ta bini aki nos duna bo mas informashon di Caribbean Dental Care. No keda sin bishita nan. Onderlinge hulp. Onderlinge hulp. Seka Navimar, Navimar ku un sonrisa riba su kara e ta ofresé bo un pakete pa seguro di intiero bon ku bo por kumpli kuné. Diferente paketenan tin. Ta bo ta skohe kual di nan ta mas mihó pa bo, kual nan bo por kumpli kuné. Anto segun ku tempu ta bai, bo por keda apdatá, bo por keda drecha bo pakete pa dia ku bo no tei mas, ni ami ni nochi ñoe nun keda ku doló i kabes pasobra bo mes a regla bo seguro di intiero pa bo tin e intiero ku bo ta deseá. Pasa na Onderlinge Hulp serka Navimar, e t'ei pa yuda bo ku hopi amor. Nos tin awe ta dia di kome, anto un bon kaminda pa bo kome. No, tur dia ta dia di kome si, anto pero pa bo kome bon ta un kaminda bo tin ku bai kome merdia. O mira, awe ta djaluna! O mira! Awel ta kiko Omira tin pa ofresé nos awe? Awe ta dia dje famoso Bonchi Kòrá! Bonchi Kòrá nan tin awe, tambe nan tin e galiña stobá manera semper, nan tin beef cut small i tambe e sòpi kabritu. Bo por dal e den cup, bo por dal e ku funchi, bo por dal e plain. Anto si funchi kaba, yama Lupita. Lupita! Lupita! Funchi a kaba! Lupita ta drenta alun boli funchi pa bo i sa benta pa bo dilanti. Esta bon e koi ta kome ke sopi di kabritu! Omira! Para ketu. Kere mi kome na Omira, shonnan. Ora bo kome na Omira, bo ta bira un dia mas yòn. Ekspertonan di Optica Class por kontrolá bo wowo i rekomendá bo e mihó brel na midí. Brel di solo pa bisti riba brel di bista, lèns di koló na midí. Optica Class tin akuerdo ku ZVK. Lugá di parker no ta un problema. Orario di servisio ta di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di dos or pa seis or. Optica Class ta e úniko óptika ku ta habrí riba djasabra dunando servisio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informashon yama shete unu shete sero kuater sinkuenta i sinku. Optica Class, we are. More than a good optic. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tayenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetor i mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Ellingen Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, piap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tènk trankil. Pump Station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rent. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki kantidat di fruta i berdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i berduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi. Na caya Betico Cruz. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Pastechi kòf na bif. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karkó, Johnny Cake rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimps. Number di telefòn, shete nuebe sinku, 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Nan ta di bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Nan ta drecha bo kurá i kas ei keda bunita bunita. Green Label. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automático. Ora di paga, por swipe a mi ta safe. Mi ta chepe, tur caminda. No tin no di cash, bo tin cu chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaluna 24 di mart. Shete dia ta separa nos for di 31 di mart cu lo nifica fin di luna tres di aña 2025. Manera ta nos custumber na comienzo di tur siman, nos ta desea tur nos oyentenan henter pueblo di Boneiru, tur nos oyentenan cu ta scucha nos rond mundo riba cualkier plataforma un feliz siman. I e mensahe ta keda meskos, Bai pa bo soño, bai pa bo meta. Si bo perseverá, si bo hasié ku determinashon, bo ta logr'é. Kisas e por dura largu, kisas e por dura kòrtiku, pero logra bo ta logr'é. Esei mester ta nos lucha, nos afan den bida aki. No kere ku felisidat tiene. Felisidat ta kai fei shelu, si el a gana premio mayor por ehèmpel. Pero e gran mayoria mester lucha, mester hasi, mester lora man e camisa pa e por gana su metanan cu e ta pone pa su mes den bida. Awe nos e original ta bay ta tin un abogado cerca nos cu a tuma over pa atende e problema di e pashentnan di lomba cu ya for di 2012 ta bataya cu nan problema, mas cu 13 aña caba sin por yega na un solucion final. Pero nos a opta pa motibonan etico, como cu nan e abogado nobo aki mester papia cu e pashentnan, mester scucha nan, y e ta el a papia tambe cu e ta bay papia cu Conseho Insular pa nos a opta pa laga e haci e trabou ey prome. Anto ora djabièrnè, dus awe ora nos ta duna un turno liber, e ora djabièrnè lo e ta nos invitado pa nos kòmbersá kuné kon e ta mira henter e situashon i mi ta spera ku den e kòmbersashon nos mandatarionan foral, nos miembronan di Konseho Insular i gobièrnu skucha bon pa mira ku henter nos problema di salubridat públiko Unda kisas tin e kònòpinan ku nos mester lòs den e relashon ku nos tin ku Hulanda pa loke ta trata salubridat i kaminda ken ta esunnan ku ta mester ta responsabel pa salubridat públiko di nos aki riba Boneiru. Ku no ta sin mas a duna Hulanda e kartera ei òf e tarea ei, pero huntu ku tarea semper ta bini, manera semper nos a bisa, mester tin medionan, pero tambe mester tin hende òf instansia ku ta responsabel ku ora kosnan bai robes. I mi no ta bai antisipá, pero si nos mira henter e desaroyo Pa loke ta trata nos salubridat públiko, pa loke ta trata e aspekto di manda hende afó, nos ta sinti ku falta un un wowo den e kadena kaminda ku tin hende ora kos pasa òf tin instansia kos pasa ta kore òf no ta pone asina kla ta ken ta responsabel pa ora kos bai robes. Den e caso di lomba aki e ta hopi bisto pasobra al fin y al cabo e gobierno Hulandes eigenlijk estado Hulandes a tuma sin carga responsabilidad sin cu bo ta pone responsabel el a bisa e ke yuda e ke soluciona e problema di e pashentnan di lomba y nos lo bini cu e parti ey djabierne cu e abogado pero de facto e no ta Un chun kaminda ku nos por kue tene bisa tene tabata responsabel si kos bai robes. Nos lag'é te aki pa nos no brua henter e laga nos bisa desaroyo ku tin einan pa ku i pensamentunan ku kisas huridikamente no ta kuadra pa nos no da hasi daño na henter e proseso ku ya a dura diestres aña largu. Nos intenshon, pasobra nos ta hopi djaseka nos ta eksperensiá esei. Nos deseo ta y nos contribucion mester ta pa mas rapido soluciona e problema di e pashentnan aki, 19 segun mi en total. Y kisas usa e solucion cu nos ta yega pa e pashentnan aki como fundeshi pa nos revisa. rekonsiderá, reevaluá henter e totalidat di e responsabilidat riba tereno di salubridat públiko ku nos tin for di 2010 te ku awe. Kòrsou a sorprendé mundu henter Sigur p'e ultimo añanan aki kaminda den un elekshon riba un dia un partido a kue diestres asiento su so. Mas el a sagudí mundu pasobra e partido ei nunka bisto den Antias Tempu e Antias y sigur di 2010 mi ke bay den Antias cu no ta existi mas pero ta dis pa historia nunca un partido a yega di yega 41 mil voto riba su so cu hende 55% 41 mil voto na porcentahe si y na cantidad di asiento si tin partidonan cu a yega di cu e mayoria nan so. Por ehempel na Aruba PPA, segun mi Democrat na Kòrsou, esei ta partidonan i mi ta papia riba nivel di Staten, riba nivel di gobièrnu sentral. Riba nivelnan insular tabata tin mas laga nos yam'é partidonan ku a yega di kue mayoria nan so i goberná nan so den eilandstaat. Na Boneiru na vários okashon sea Partido Democrat tabata tin mayoria i hopi bia òf pa tempunan largu Ta partido UPB a goberna isla su so. Si nos kue kue dis kue Boneiru ratu, nos ta korda despues di 69, di 71 te ku 83 ta partido UPB ku señor Rudy Ellis ta kabes so a goberna e isla ku mayoria absoluto. Na 83 Demokrata haña mayoria su so, djei na 88 UPB a bolbe haña e mayoria absoluto, 89 pordon, djei na 95 Demokrata ku e mayoria di di votonan i djespe na 2003, si, 2003 te ku 2009 si mi ta ekiboká, e ora ku ta tin, no, gaña te ku 2010 de facto tabata UPB so na mando. Na 2009 a bini un interupshon ora ku un miembro di e partido a bòltu bai bira independiente ku e Demokrat a forma un koalishon. Dus ta tin momentunan kaba ku un partido so ku e mayoria. Den e kaso aki ta MFK i loke tambe tabata e laga nos yam'é e kos ku a hala atenshon ta e kantidat di voto personal ku e number dos Riba e lista, señor Javier Silvania a haña i kaminda ku el a surpasá asta e kantidat di votonan di e lider di partido di Gilmar Pik Pisas ku a haña 11 mil voto, miéntras ku señor Silvania a haña 18 mil voto. Nos a tende aki na Boneiru den Facebook un hende bisa ku nan ta bai wak ku si MFK lo hasi mesun zet ku sigun nan Ramonsito Boya a yega e hasi na Boneiru ora ku e number dos riba lista a haña mas voto ku e number un ku e number unu ta hala pa e number dos bira lider di partido na Boneiru esei E ta bèrdat, el a wòrdu ofresé. Elvis Chingashu a haña mas voto ku Ramonsito Boy. Ramonsito Boy a ofresé Elvis segun mi e liderato, pero Elvis no a tum'é. El a pasobra no ta asina ku pasobra bo haña mas voto ta nifiká ku bo ta e lider. Ora bon, nos sistema di vota ta tin enteramente un otro base su tras ku otro partidonan i mi ta gosa kon señor Javier Silvana sin a tende Stanley Valentin pasobra ta un hende a skibi akinan pero na Kòrsou tambe los kisas e koe ta biba el a duna te kaminda mi a komprondé el a duna un deklarashon ku el a bisa tende mi no ta ambishoná pa bira ni minister president ni lider politiko pasobra pa loke ta trata liderato politiko ta un lider e ta respetá ta un lider ku a sostené den tur kos den bon i den malu i asta Ora e lider no tabata djakuerdo kuné, el a sostené, pues e ke paga e lider ei bèk ku un kos, anto el a yam'é lealtat na su lider. Anto, pa mi esei ta enserá un muestra di humildat, di humildes masha grandi mes, kaminda ku den su ekspreshon ami por konkluí ku e kantidat di voto no a subi su kabes. Loke sí mi a komprendé ku el a pidi òf e ta aspirá. ta pa haña banda di su Ministerio di Finansas e haña un kartera mas, sea Salubridat òf esun di Asuntunan Sosial. I mi ta kere ku esei ta inspirá ku pa motibu ku su karakter, si manera el a profilá, tabata ku e ta gusta yuda hende, e ta gusta bai kaminda e nesesidat di e hende ta. I unda e nesesidat na Kòrsou ta, atrobe ta den salubridat públiko, pa bo tin kuido médiko aksesibel, pero mas li tambe di kalidat i rápido pa hende ku ta bira malu. Na Kòrsou e problema ta ku tin listanan di espera largísimo. I asuntu sosial ku ta e pain, na ingles nan lo bisa the pain in the ass pa kualkier gobièrnu na Kòrsou ta e pobresa. Mi ta ekiboká trinta i piko, segun Pisas a bis'é trinta i piko òf ta kuarenta por siento di e poblashon ta kai bou di e armoedegrens, bou di e liña di pobresa. Dus esei si no ta akseptabel den un pais manera Kòrsou, ku natural su ekonomia tabata malu, pero un kami un pais tin ku sòru pa e balansa sosial ekonómiko t'ei. En por ta asina ku bo tin un grupo ku ta rikísimo, i Kòrsou tin hopi sèn riba dje, anto un grupo grandi asina ta di pobresa, pasobra e merkado e ora e komunidat ta den desbalansa ku tur su konsekuensianan. Pues ban mira awor kon e gobièrnu aki ta bay kontinuá. Loke si mi ami mi promé análisis ta ku anke mi tabata sa ku nan ta bira gran si bo tabata vòlg tur e propagandanan, e aktividatnan ku nan tabata tene promé ku e elekshon tabata indiká ku nan ta tin un sosten grandi. Pero ke sosten ta asina grandi manera nan a pidi i nan ta wende a pone den un poesia hopi bon E di, Bo a pidi 12 pa kaba kos, pero bo lo duna bo 13 pa para nan mes mes. Dus, dus tabata un, laga mi un poesia ku wende a traha riba e resultado ku a hala mi atenshon. I awor ta na nan pa nan, en bèrdat, duna kontenido. Na e expresion di e pueblo popular den un democracia, by the way un pabien na e pueblo di Corsou cu a sali vota di un manera civico y manera mi cu Renny tabata combersa prome cu rato, tabata reina, toch tabata reina un union grandi na na Corsou, mas grandi cu e añanan cu a transcuri caminda cu ta tin hopi division. Divishon ku a kuminsá manera Pek Pisa bis'é tambe for di promé ku 2010 ku nos tur ta kòrda e grupo di sí ku nò. Tabata ta un grupo ku sí pa pone Kòrsou bira outónomo manera e ta ku nan a konsiderá e tempu ei ku Kòrsou a pèrdè su outonomia ku el a logra na añanan 54 bou di Antias i tabatin e grupo ku nò. Ta grupo ku si tabata kontentu ku e forma ku a yega na e akuerdo ku Hulanda. Aki na Boneiru nos ta dividí ketu bai ku e anke bo no ta mir'é fuerte pasobra e divishon ku nos ta kontentu ku loke nos ta den dje si òf no t'ei ketu bai den si ku no riba nos isla. Nos tin un grupo ta bisa mira kon dilanti nos a bai nan ta referí ora na kantidat di hende ku a bin biba nan ta referí na e E kosnan material hopi hopi e negoshi ka lanta i tin hende ta bisa no pasobra e e relashon no a yega kaminda su meta tabata ta pa subi kalidat di bida di e boneriano su kalidat di bida den tur sentido den su barionan den su infrastruktura den su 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 entrada. Nos ta mira ku belasting ta subi, nos ta mira ku hopi plaka ta wòrdu generá riba e isla, pero na e mesun momento ainda nos ta mira ku e situashon den barionan ta pidi hopi mas mehorashon, laga mi pone asina. Dus tin e grupo tambe na Boneiru ta un tiki, tin e grupo ku no ta kontentu ku e forma ku e kosnan ta kanando. Un otro aspekto ku a hala mi atenshon ta ku na Hulanda, Anto mi no sa kon mi tin ku formul'é. Na Hulanda ya kaba sali manera pensamentunan si demokrasia di Kòrsou ta bou di preshon, mester tene kuenta, tene kuidou ku no bini diktadura. Shownan, laga nos komprendé un otro bon. Si bo ta bisa nos ta un pais demokratiko. ta nifiká ku bo ta akseptá ku ta pueblo ta goberná. Pueblo ta goberná dor di skohe su lidernan, su representantenan pa gobern'é p'e. E eskoho ta di e pueblo sí, en ta di Hulanda, en ta di nochi, en ta di nue, ta di e pueblo. Na momento ku e pueblo skohe den e kas aki ku su voto demokratiko, den sekresia, e vota pa un partido haña diestres asiento, Ta un expresion democratico di e pueblo toch? Bo bo por bisa, como bo cuminsa bisa si democracia ta bao di presion, pueblo mester tene cuenta cu ta bin dictadura. Tende shownan, ta e pueblo a papia. Ta mescos cu na na Merca, con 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 bo por bisa e pueblo tene cuenta cu si bo scoge pa Trump y no pa no, ora cu el a scoge Pa di Trump y no pa Kamala Harris bisa ke pueblo a scoge eigenlijk bisa ke pueblo a scoge robes. Ta nifica cu bo no ta respeta democracia ori. Y den e caso aki Hulanda no ta respeta democracia. Y laga nos ta sincero, e sistema cu nos ta biba den parlamentario, eleccion parlamentario, ta di Hulanda nos a copi'e. Awor na Hulanda. Nan ta bira yalurs, paso nan tin 150 asiento pa parti, anto pa un partido su so goberná na Hulanda, ku pa mi ta kasi imposibel, mester haña 76 asiento. Mester tin ku haña mitar, ku ta 75 mas unu. Na na Kòrsou, ku ta 21 miembro, ta 11 e tin ku haña. Pa e tin mayoria. Awor, kon sigura des awor anto na Hulanda nan a kustumá ku e balansa di poder ta sintá den formashon di koalishon. Pero nos a mira tambe na Hulanda, pa chikí ku nos ta, tussen aanhalingstekens, si nan ta kere ku nos ta bobo, nos ta mira por ehèmpel ku awor aki e sistema di koalishon na Bonei na Hulanda tin Hulanda pará ketu, paralisá. Kon paralisá? Pasobra kada tema ku bin riba mesa ta pleitu tin, ta menasa ku gobièrnu ta kai. Mester tene kuenta ku Wilders, o ta e partido mas grandi. Un kantidat di kos bo tin ku tene kuenta kuné promé ku desishonnan kai pa tuma lugá. Nos ta mira na Boneiru. Koalishonnan ka sinta ku ta tin koalishonnan ku si nan nan no ta riba mesun liña e ta stanka desaroyo dje isla. Kòrsou meskos. Kòrsou bo ta tin e la mi yam'é e benefisio òf e positivismo ke na 21 aña 21 kuater aña pasá a bin un koalishon MFK nashonal ku a kai na agrado dje pueblo pasobra nan a hasi kos pa hiba e pueblo dilanti. Tur dos. Na un momento dado, aña pasá, Partido Nashonal den Parlamento, dos di su miembronan, señor Cleopa Josefa i señor Mercelina, no tabata riba mesun liña ku nan partner di koalishon i esei a okashoná ku a bin un kiebro den e koalishon. Den un manera, na mi amé, sabí, Señor Pek Pisas a logra di lapi su gobierno door di haña sosten di partido kem y di señora Zita Jesus Leito y despues di Corinne Djaun pa el a continua cu e e continua cu e gobernacion Pisas dos. Pisas dos si, segun mi si Pisas dos. Anto ki bo ta mira cu tur e logronan. Tantu di e ministerionan di pisa di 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 MFK, logronan riba tereno di finansas, riba tereno di di infrastruktura, Charles Cooper, esun di finansas di señor Javier, ku a trese mas sèn den kaha, ku a kobra belasting bon, ku no mester no a bai fuera di e fiansa ku nan hasi pa landspakket, no kada bia a bai bati porta na Hulanda pa fia sèn, dus el a drei. Ku riba sènnan ku ta eksistí na Kòrsou mes, pero tambe logronan di parti di Partido Nashonal ku tabata su koalishon, logronan di Kit Martina ku a trese trankilidat den empleadonan públiko, si bo mira Ruiz Sandro Seintje ku a start e motor di ekonomia bèk, si bo mira Mimi de Mimi Cicilia Larmonie òf Larmonie Cicilia ku a atendé ku e asuntu di sosiale zaken, e logronan ei tambe. Bo ta mira ku Pik, MFK a probechá di nan den su totalidat. Pero bo ta mira tambe ku Partido Nashonal a krese, ke men pueblo ta kontentu ku Partido Nashonal tambe a kontribuí na adelanto di Kòrsou. I esun ku bo ta mir'é kla klaramente den dje ta den e Ruisandro Cijntje. Ka kue despues di su lider el a kue mas voto ku tur, pero Kit Martina tambe, nuebeshen voto. Ku otro palabra, anto bo ta mira ku e otro partidonan, den e kaso aki par ku Manpen, no a yega den pueblo. Partido par no a yega den pueblo. Partido man pen, mi opinion personal ta ku e koalishon ku man hasi ku pen no tabata esun ku a benefisiá nan den e elekshon aki. Mira si e ta mi análisis brutu. Awor MFK so ta na mando, e tin diestres miembro den parlamento, e tin ku bai pone nuebe minister. E tin cu si ta nuebe ministernan nan ta continua cune, bo por lo bo por haci tambe bo ta combina cierto carteranan anto bo no tin tanto minister asina, e tin mester bay tin un minister plenipotenciario y su reemplazante na Hulanda, dus y nan mester manera e lider a bisa nan ke caba cos nan ke concentra riba algun tema cu nan ke duna prioridad. Un di nan ta Kon nan por aktivá e rafinederia? Kisas no den e forma ku nos a konosé di rafiná zeta, pero ku henter e área ei por bira área den haf ei, por bira un haña aktividatnan ekonómiko, lo nifiká ku e ekonomia di Kòrsou lo no stèn solamente riba turismo, pero lo haña mas pia pa karg'é i mihor mi ta kere ku bèrdat Kòrsou a drenta den un era di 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 progresá, di prosperidat ku ta algu ku naturalmente tur hende ke ke steun. Mi ta kere tambe loke Pisas a bisa mester ta importante no wak patras mas, no wak ken a hasi kiko pasobra e no ta yuda bo ku nada. Nan un hende un un filosofo yega bisa bo tin ku wak patras solamente pa bo kue eksperensia, bo mester wak dilanti pa wak unda bo ta bai, bo mester wak na banda di bo ta ken ta kana ku bo, anto bo mester wak den laria pa pidi sabiduria i inteligensia pa bo goberná. Mi ta spera ku e e grupo di MFK en todo kaso e e poder ku nan a haña no shusha nan kabes, Tapa boka di Hulanda, mi ta spera ku Hulanda no mete, no mete ku kada be bin tira purba trese divishon den e pueblo of den e politikonan, pasobra esei por sali e karu. Pek a bisa ku e ta bai tene referendum. Esei tambe ta un di e miedu ku tur hende tin. Awor ku nan a gana ta bai bira independiente. No, el a bisa nan no ta bai tene niun referendum pa kambia e struktura, nan ke tene bon koperashon. Mi ta kere ku ta un desishon por lo pronto sabí, pasobra e ta bai hasi loke e ke hasi ta ekonomia di di Kòrsou fuerte, fuerte, fuerte ku e karga. I si una bes bo ekonomia ta fuerte, Automáticamente, kere mi rumannan, automáticamente bo ta bai actua independiente di e otro. Ainda bo no ta independiente políticamente, riba papel, riba cu cu estado, cu etcetera, pero bo henter bo forma di proceder lo ta bai ta independiente. Bo ta bai tin menos mester di Hulanda den loke bo tin. Den loke bo ta hasi, kon pasobra bo mes por karga bo desaroyo. Anto esei tambe ta un pensamentu hopi sano, sabí, en bes di e parti emoshonal di bisa mi ke ta outónomo òf mi ke ta independiente so riba papel. Ami ta un independista, definitivamente. Bo por hasi e dos manera, bo por bira independiente dor di kibra e laso mesora, bira independiente. Pero bo ta drenta, bo bo mester ta konsiente i bo pueblo mester ta kla pa karga ku kisas bo tin ku bai atras den loke bo tin pa bo por kohe forsa pa bo bai dilanti. Bo por usa tambe na mi a manera sabí, traha duru, pone bo meta bo dilanti ku aki dies aña mi ke ta independiente riba papel, mi ke ta independiente politikamente, anto pa mi yega politikamente den independensia ei, Mi ta sòru pa den e dies añanan aki mi tin un ekonomia asina fuerte ku ta generá asina tantu sèn ku mi por perkurá di karga, sin ta tur, e mayoria di gastunan, e provishonnan ku mi tin ku duna mi pueblo kolektivamente. Mi por sòru pa bon enseñansa, asesibel pa tur hende, kisas asta enseñansa grátis pa loke ta trata e enseñansa primario. Mi tin un bon salubridat públiko, pa mi hendenan ta bon kuidá, mi por papia paga dòkter, etsetera, etsetera. Mi tin un bon infrastruktura, mi haf, mi aeropuerto, mi kayanan, mi edifisionan. Mi tin bon provishon pa nos hendenan por biba den kasnan pagabel. Mi ta bringa pa lanta mi sektor di produkshon di kuminda. Den e kaso aki krio di bestia, plantashon i peskeria, pa mi tin kuminda. So si mi tin kuminda mi ta independiente to. Si mi mes ta produsi mi kuminda, si mi tin sèn mes, mi tin un depchi den mi sako, pero tur dia mi por kome, bebe, mi ta independiente to. Pasobra ki mas mi mester pa mi ta felis? Promé kos pa mi ta salú, ta ku mi ta kome bon tur dia. I pa mi ta tin un dak riba mi kabes, si ta e laga bisa eksigensianan básiko, i lo djei ta bini e kosnan di luho. Pues mi ta spera ku e e señal ku pueblo a duna e partido aki, ku e partido por konbertié tambe en bèrdat den un era kompletamente nobo pa pais Kòrsou. Todo kaso, pabien na MFK. Tur e simpatisantenan di dje tur ka vota pabien tambe na Kòrsou kompleto ku a komportá su mes komo un ku manera síviko, prèt i esunnan ku no a alkansá pa drenta Staten, pa no tin mayoria, nan tambe tin un trabou grandi. Pasobra un di e pilá mas di demokrasia ta, dos pilá mas a keda di demokrasia, un oposishon fuerte ku ta funshoná krítikamente, No critica pa kibra, critica constructivo y hopi hopi importante na Corsou esey si, mi ta spera cu esey lo desaroya mas lihe posibel, un prensa liber y fuerte. Pasobra si tin un pilar cu tin cu carga un democracia pa e funciona, no ta e politiconan, ta e prensa liber Ku por opiná, ku por habri su portanan, su su korantan, su blachinan pa pueblo por opiná sin ningun klase di represaya òf sensura. Esei sí mester ta liber. Anto e di tres, ku pa mi ta importante, ta nos hóbennan univers ku ku nivel universitario. Nan ta bai tuma over. Dus nan tambe mester tin posishon krítiko den komunidat, sea ku ta den e partidonan nan ta, òf ta den sindikatonan ta, òf ta den komèrsio nan ta, whatever nan ta, òf den otro organisashonnan sosial, nan bos tambe krítiko, kreativo tambe ta konta pa mantené nos demokrasia bibu. Mi ta habri telefòn, nos ta habri telefòn ku señora por, e ta habri kaba? Ku ke interkambiá ku nos, nos ta mas bon ku bini. Esei ta elekshon di Kòrsou. Tin un desaroyo ku ta preokupá mi ku ta tumando lugá na Hulanda pa ku Boneiru. Mi a tuma nota ku e sekretario di estado a eigenlijk a deskualifiká henter e bishita di Konseho Insular serka dje. Paso nos a komprendé den un komunikado, dos kos nos a komprendé, ku kaminda ku Konseho Insular, no di Boneiru so, di Saba i Statia tambe a team up, a join pa bisa i asta manda un karta fuerte pa e Sekretario di Estado kaminda nan ta indiká i aki den señor Benito Dirks i señora Daisy Coffie tambe a vosiferá esei ku nan a konsiderá e aktuashon di e Sekretario di Estado komo falta di rèspèt i asta komo un parti di neokolonial pasobra segun nan el a tuma un desishon unilateral sin e kibra ku palabrashonnan ku a wòrdu traha ku su antesesor ku ta Van Huffelen. El a skibi un karta, ku ta bèrdat òf nò, ta nan e i tambe nos hendenan lo mester prueba esei. El a skibi un karta den kual e ta bisa, lòs for di ku e ta reakshoná riba e tono ku nan a skibi, e ta bisa, El a kòmbersá, el a konsultá riba su pensamentunan pa ku representante di Reino, so ta esei ta e e issue. El a konsultá i kòmbersá ku tantu gezaghebbernan komo e bestuurskollegenan. dje tres islanan riba su propósito di mantené e posishon di representante di Reino, pero dun'é òf pone enfoká riba un aspekto di supervishon mas tantu, ku tin bon gobernashon, ku tin bon atministrashon den e islanan. E karta ei parse el a mand'é na òf e posishon di djei parse el a mand'é na desèmber. Aparentemente pasobra mi ta mira un karta di Bestuurscollege di Boneiru ku a sali un dia di e siman pasá kaminda ku nan ta referí na un posishon ku el a tuma na desèmber i kaminda ku nan ta bis'é ku tin anto ku lo ta referí tambe na Rijksvertegenwoordiger nan ta bisa desaroyonan ku a tuma lugá mi ta asumí ta e clash entre gobièrnu di Boneiru i e representante di Reino pa loke ta trata landfill, ku nan nan ta bisa ku mirando sierto desaroyonan ku a tuma lugá riba e tereno ei, nan ta para òf nan ta wanta pa duna reakshon riba su proposishon. Pasobra i nan ta bis'é na final si ku nan no ta di akuerdo ku e posishon ku el a tuma. Esun esun promé ku nan ta wanta ta un kos mas mas hanchu, mi ta maginá mi, mas amplio, pero pa loke ta trata es e posishon ku el a tuma pa ku representante di Reino, nan no ta di akuerdo kuné. Pa mi ora mi ta saka e konklushon ku e bèrdat tabata tin un kòmbersashon. Awor e pregunta ta. Dikon Bestuurscollege no a bai Eilandsraad, sea den ku nan sa hasi di bia porta será òf porta abrí, dikon nan no a bai Eilandsraad i bai diskutí e posishon ku e meneer ei a anunsiá for di desèmber? Anto traha un posishon konhunto. Kiko e meneer a hasi awoki? Anto esei ta e e sla, e bòftá ku el a duna nos representantenan. El a bisa, Tende, komo eksepshon mi ta bai papia ku bosan. Pero laga mi bisa bosan bon kla ku mi no ta, bosnan no ta mi partner di kòmbersashon. Mi partner di kòmbersashon ta Bestuurscollege. Di Boneiru i mi ta sali for di e punto di bista ku Bestuurscollege di Boneiru ta informá bosan loke mi ta papia ku nan, anto ku kisas komo gobièrnu di Boneiru ku ta Bestuurscollege, Gezaghebber i Eilandsraad bosan ta na altura ki mi tin i ku nan, dus Bestuurscollege, ta vosiferá loke ta biba serka bosan ta. Dus ta un kos hopi skèrpi el a pone. Anto, pa colmo m'a comprende informacion cu a yega cerca mi ta, cu el a bisa cu no ta ricibi henter e e e e cuerpo di Conseho Insular cu a bay, ni tampoco e no ta ricibi e consehero cu e Conseho Insular tin hunto cu nan, cu solamente e ta exigi e ta ricibi tres persona hunto cu e griffier. Ora cu e. Delegashon i bin bek, nan lo mester bini meskos ku nan ora promé ku nan bai nan a sinta serka mi, lo mi invitá nan pa nan bin splika ta kon e kos aki ta a bai i kon ta e sigui den futuro. Pasobra si, pero e mi tin ku bisa tambe di kurason i no skonde e bèrdat, ku bèrdat ministernan no ta partner di kòmbersashon di Eilandsraad. Pasobra ministernan ta riba nivel di ehekutá maneho. Na Boneiru tambe esun ku ta ehekutá maneho ta Bestuurscollege. Na Hulanda ta beskó. Esun ku ta ehekutá maneho riba nivel di munisipio ta Kolegio di Wethouders. Esun ku ta riba nivel gobièrnu sentral, gobièrnu di Reino, gobièrnu di ta e gabinete ta ehekutá. Loke si e gabinete tin ku hasi i minister i sekretarionan tin ku hasi na Hulanda ta responsabilisá ehekushon di e maneho na Parlamento, Tweede Kamer. Na Boneiru i Parlamento di Hulanda tambe tin e derecho di kontrolá nan. Na Boneiru e sistema no ta diferente. Bestuurscollege Ta ehekutá maneho ku a wòrdu stipulá huntu ku su presupuesto dor di Eilandsraad, Konseho Insular. Konseho Insular su trabou ta keda kontrolá. ku nan ta ehekutá e maneho manera palabrá, manera akordá, usando e medionan manera palabrá, manera akordá, anto Bestuurscollege, diputadonan, gezaghebber, ta duna kuenta i rason, responsabilisá e maneho, ehekushon na e Landsraad. Asina e ta funshoná, asina nos struktura estatal ta. Dus, mi ta mi ta spera ku nos aki na Boneiru e ora e tipo di ku loke si mi ta haña un tiki yammer ta ku ta hunga ku e struktura estatal di nos, kambia kos, pone kos aseka etcetera, siendo Ku e derecho di outodeterminashon di disidí e modelo ku nos ke ta den, ku òf sin Rijksvertegenwoordiger, ku òf sin, no ta di gobièrnunan. E e derecho ei ta di pueblo. Si ta kuminsá mishi i tòrnu riba e relashonnan estatal ku nos tin, ku nos a yega na dje na 2010, mi ta kere, Ku e regla ta eksigí ku si e ta un kos fundamental ku mester papia ku pueblo. Mester sea ku si den prome instansia bo no ke bai referendum, sikiera e mester ta punto di diskushon nashonal. Sea bo ta hib'é den un plataforma ku bo mes ta krea òf bo ta pon'é den un plataforma eksistente, whatever ke ta, pero bo no por, bo tin ku ora ku ta trata di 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 kambionan fundamental. Por ehèmpel, bo no ke tin e representante di Reino mas versus si e mester keda. Mester ta un diskushon ku no solamente ta wòrdu hibá dor di polítikonan, e mester bira un diskushon nashonal, un diskushon mas amplio. Ta p'esei mi ta kere atrobe ku Hulanda ta bai un stap mas leu, semper ta un paso dilanti no. Pasobra ke ta hasi? E si ta bisa tende mi no ta mishi ku e funshon di Rijksvertegenwoordiger. No ku mi ta di akuerdo kuné, mi no ta mishi kuné, mi ta bai kambia su kontenido, mi ta bai pone énfasis riba otro kosnan di dje. Siendo nos aki banda, fundamentalmente nos ta bisa mester eliminá e Rijksvertegenwoordiger, ku ta un parti ankrá den nos, laga mi yam'é nos konstitushon ku yama Wolbes. Awor, mi, mi, mi opinion ta, pa kuminsá, na Boneiru, si nos ke kambia Wolbes, mi a kaba bisa e mester ta un diskushon na, nashonal. Na di dos lugá, e mester por ta kargá por lo ménos dos tersera parti di nos Konseho Insular. Di tres, segun mi, bo, bo tin, bo no por laga e Eilandsraad sinta aki trese kambio ei, bo tin ku bin kuné pa bo bai E otro eilandsraad ku ta bini despues, anto e bay proyect'é komo un lei ku mester kambia den Tweede Kamer, aya ta mesun kos. A lo menos esei mi ta asumí. Mi no ta eksperto riba tereno estatal, pero mi ta saka mi konklushonnan lógiko. Si bo ta mishi ku kosnan fundamental den relashon estatal, Ta nifiká ku bo ta mishi ku zelfbeschikkingsrecht di pueblo. I ta esei tambe bo ta mira ku e eilandsraadnan a skibi den nan karta. Ku ki kambio i nan ki kambio ku tin nan ke konsulta, pasobra e ta mishi ku e derecho di outodeterminashon. Pues mi ta spera ku e. Clash aki, e confrontacion bastante fuerte aki a tuma lugar aki, cu e no crea bira un conflicto cu lo perhudica y saca un perdedor so, cu yama pueblo Boneiru. Pasobra con nos drei e tombula, Nos ta den un relashon ku Hulanda, ta nifiká ku nos mester di nan pa loke ta trata diferente aspekto, nan mester di nos pa ehekutá sierto leinan ku nan ta kere ku ta bon pa pueblo, bon pa komunidat boneriano. Pues pa drenta den un situashon di konflikto, segun mi, ta un pèrdedó ta bai tin, pueblo boneriano. Ta bai tin ganadó. Anto, konosiendo den e kaso aki un partido òf partidonan ultraderechista ku ta sintá na Hulanda den e momentonan aki, mi ta kere ku a priori kaba. Nan posishon pa ku e islanan aki no ta e posishon di amistoso. Dus mi ta kere ku nos no mester lanta mas muraya entre nos ku nan, pero nos mester purba purba di krea traha brug. Mustra nan si kiko nos ta para p'e, defendé kiko nos ta para p'e, pero sigui e kamindanan korekto pa nos konvensé nan di nos rason. Esei pa mi ta masha importante. Pero laga nos wak kon e miembronan mes di Eilandsraad ku ta aya i diputado tambe ku ta ku ta enkargá ku e parti di asuntunan di Reino, kon nan ta eksperensiando e enkuentronan ku nan ta tumando lugá promé primeramente awe nan a tene ku meneer Szabó ku ta e sekretario di estado pero segun mi nan ta tin kombersashon tambe ku komishon fiho di relashon di Reino nan ta tin kombersashon ku segun mi ku Eerste Kamer. I si mi ta ekiboká, nan ta tin kòmbersashon ku Raad van State, ku ta órganonan den e struktura demokratiko di di estado di Hulanda, ku tin influensia natural riba maneho ku gobièrnu hulandes, gabinete hulandes ta hiba pa ku e islanan aki. Nan tin influensia. Si nan ta mira ku no ta tene kuenta ku nos islanan, nan lo zona nan bos i Raad van State si e mira ku si tin kosnan ku ta bai akonstitushonal, kontra konstitushon establesé, lo laga su opinion konta. Interesante pa loke ta trata e nivel ei di nos relashon estatal. Pero mi ke bisa e Konseho Insular tambe, mi ta manda e mensahe ei tambe, i e gobièrnu, Mientras cu tin discusion riba e nivel ey, cu ta un nivel cu no ta toca, of cu ta toca e pueblo, pero no ta, no ta, laga nos bisa cu den bida diario dje pueblo no t'ey, corda cu tin trabounan pa haci aki na Boneiru cu si ta mishi cu e bida diario dje pueblo. I kue komo ehèmpel loke a sosodé na Kòrsou, kaminda e minister tabata ba kana den pueblo skucha bon kiko ta biba den e pueblo i e tabata respondé, nan ta yam'é popularismo etsetera, kon bo ke bo ke dun'é nòmber, bo por tin hende ta bisa nò, pero si e ta skucha pueblo i duna pueblo loke ta toka pueblo di un manera legal, Di un manera ku ta dentro di kuadro di nos konstitushon, dentro di nos proseduranan legal, ki malu tin ei den? Pasobra un ta privilegiá i ta privilegiá. Si mi mira kon tur hende ta bisa ku enseñansa mester bai dilanti, muchanan mester tin parti di teknologia moderno, enton el a bai usa plaka di belasting duna un skol òf ta mas skol laptop, pa tur mucha tin un laptop. Mi mi ta mira ki tin haber ku popularismo, si dado kaso den su maneho òf den maneho di gobièrnu e partinan ei tambe ta pará kla pa realisá. Pues aki na Boneiru tambe nos tin diferente aspekto, nos diputado di infrastruktura ta bezig kuné pa loke ta trata nos kareteranan, pero banda di nos kareteranan nos tin otro temanan ku ta pidi atenshon urgente. Nos asuntu di kasnan pagabel, ku ku kasualmente gobièrnu mes a saka un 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 informashon ku si nos tin komo pueblo tin pensamentu kon mester mester bai mester traha ku establesimentu di hende ku ta bin kumpra kas òf traha kas riba nos isla, tin un maneho ku nan a pone pone na na disposishon di pueblo pa pueblo reakshoná. Por fabor, si bo tin un idea, bai be reakshoná. Pero nos tin mas kos. Nos tin ainda pendiente nos huursubsidie ku no a bira internashonal, sorry, internashonal, ku no a bira general riba nos isla. Nos tin ainda nos transporte públiko ku ketu bai ta un peso den e presupuesto di nos pueblo. Nos tin e problema di preisnan ku ta subi barbaramente, tantu di huur di kas pero tambe di kuminda. Ku mester bini huntu mira ku si tin formulanan huntu ku importadónan pa nos wak ku nos por mitigá òf dominá, manehá, kon bo ke yam'é, pa e parti ei pa nos no bole kai den situashonnan di pobresa. Nos tin nos industria turístiko ku nos mester protehá, konservá i ekspandé pa e sigui ta fuente di trabou, fuente di trese ingresonan di sèn pa nos. Nos tin diferente otro temanan ku tin ku atendé ku nos pueblo, nos barionan, loke nos amigu Noel ta hasi. No lubidá e problema kayente ainda ketu bai, nos ta yegando promé di aprel, ta un luna, un siman mas falta. Nos ta yegando poko poko un aprel kon ta bay atende ku henter e asuntu di kandela riba landfill ku a bira un dje prioridatnan dje gobièrnu ku el a pone preshon riba Selibon. Selibon lo logra, Selibon tin un forma pa paga e kandelanan, e tin un forma, un plan. Dus nos tin kosnan ku mester sosodé riba nos isla ku ta pidi atenshon urgente. Laga nos kòrda riba esei i no gasta tur nos energia riba Anter e relashon estatal e pleito ei. Oyente bo ta na liña. Nochi, bon tardi. Bon tardi. Ami ke un remarke, ami ke no, mi tin gana di sa ki dia e gobiernonan ki no a duna hendenan chens ku nan por saka piedra paso manera ku e situashon di e materialnan bira awoki no, niun hende un por traha kas mas anochi. No, korekto. Un bloki ta dos 35, kupi santu. 70 dòler, di piedra 70 dòler. Te meni un hende ku ta gana 1500 òf 1700, e por traha ni un kouchi di kachó. Ja. Te meni nos tin ku wak un manera ku por duna hendenan ku tin e kos ei pa saka piedra ei, pa duna nan moda ku e preisnan por baha, preis di blòkinan tambe baha, santo baha, piedra tambe biahano. Korekto. Paso asina aki si ta yo. Ayo Boneiru. Bon. Bon, danki. Danki. Bon, e e e e remarke berdad, ma tambe ta un dje puntonan ku ta di preokupashon, ta ku kosto preis di konstrukshon di kas a bira 2000 pa 2100 dòler pa meter kuadrá, den kual loke meneer ta bisa ta inkulká natural preis di santu i piedra ku tin ku trese djafó i no por krea nan akinan. M'a komprondé ku no. Ta tin un diskushon largu, mi ta kòrda tur hende a bai sinta na Buraki Yonchi na Avanti ei pa yega ki dia lo destiná un seru òf un área ku por koba ainda Sacrasanto òf kibra piedra. M'a komprendé ku entretantu e pensamentu ta ku no ta mishi ku nada di nos naturalesa pa ni kibra piedra ni koba santu saka pasobra mester konservá nos naturalesa i medio ambiente. Entonces esei ta nifiká ku tanten ku no tin un desishon kai manera e oyente ta pidi, ta importá lo mester keda importá santu, importá pieda, no santu eigenlijk pasobra pieda tambe mi ta maginá mi ku no por kibra pieda kinan, anto esei lo nifiká ku nos ta dependiendo atrobe di e preis ku hendenan ku ta eksportá pieda for di afó, for di e pais ke ta bin. pa ta nan ta pone prijs, nos no por pone prijs, dus si e ta karu ta karu e ta, i ora ku e ta karu no hende no ta pèrdè sèn pasobra nan ta kobra e kliente. Dus einan tambe kisas gobièrnu, Konseho Insular mester kuminsá tuma inisiativa ku importadónan pa ban wak ku si por oria i sondia kamindanan kisas den rond di nos islanan akinan ku por trese kos mas barata òf manera e oyente ta bisa ku tòg lo mester konsiderá kon por saka piedra ku santu for di nos isla mes. Mi ami no ta tribi di duna opinion riba esei, ta un un pensamentu ku mester ta un diskushon atrobe, pero un diskushon ku tin ku dura años. Mester ta un diskushon ki e situashon ta, kon por solushon'é, ki ta e manera mas efektivo pa solushon'é, pero muy importante ta kon e preis di loke nos ta tuma tuma desishon ei lo ta na kumbiniensia di e komunidat pa asina e por traha den e kas aki traha kas e mes. Nos tin un oyente na liña? Si, bon. Dus e telefòn a kai afó. Pues. Ta un tema atrobe ku mester haña diskushon. Unda tin ku haña diskushon? Den e sala kaminda pueblo a pone su hendenan, su representantenan pa diskutí. Sala di Konseho Insular. Hunto ku nan gobièrnu ei den e debate, e diskushonnan mester tuma lugá riba e temanan aki. Oyente bo ta na liña. Danki, bon tardi, no faltando ku stap. Stap. Tende ki. E ta desviá di bo programa. Un elogio pa e kapitan ku a hinka e barku di turista ayera aden ei. Ah, E si. mucha hòmber Wanga di Rincon. Macho bende para firma. Hopi bia e barku tabata bai bèk pasobra nan por a hinka ke bientu ei. E gai ei magistral. Si, no? Danki afe, danki. Anto bai manda shushinan pa bo mira. Te nan t'ei, danki. Magistral, m'a comprende pero m'a mira un pida con e ta maniobra e barco, pero ya, ta ta p'esei el a studia toch. E su deber ta pa, anto pa colmo no ta den un haf, un haf, de haf di Corsou caminda tin coriente, pero aki tambe e e coriente cu bientu, ayera ta tin hopi bientu, ta influencia e e e e maniobra cu e barco mester hiba pa mara e barco, anto mar'e di un manera safe, manera sigur. Bo sa ta den di da di Ruba kisas ta yama bo na mira esaki no ya bo ora bo yama mester papia si si nos nos ta tende bo pues nos a analisa tambe na Boneiru kon e situacion ta nos ta hacié general nos economia na Boneiru tambe mester sigui crece un tin otro manera pa nos garantisa cuponan di trabou pan riba mesa di tur hende. Un ekonomia natural ku nos ta kontrolá den e sentido pa e no hasi daño tampoko na nos, pa nos probechá so djawe, anto pa futuro nos no tin nada. Dus e ta eksigí maneho, e ta eksigí vishon, pues nos ta spera ku nos miembronan di Konseho Insular sabi di dediká tambe riba temanan ku ta toka tur dia e pueblo aki. So e ta importante, kere mi. Un un gobierno su exito ta con tin bia nan ta mi mes ta critica no e gobierno aki ma e critica gobiernonan kisas cu ta haci cos sin wak regla p'esey bo tin bo ambtenarij p'esey bo tin bo cuerpo di expertonan cu a studia mi ta corda cla tempo cu mi nos mi ta nos tabata den gobierno di Prikichi nos a bishita e directoradonan cu a cabecera conoci etcetera. Un mensahe nos tabata laga atras. Tende, ora nos manda pidi un kos basá riba nos manera di mira i ku sosten di Eilandsraad ku pueblo vota p'e, por fabor no bisa mi kon no por. Bisa nos kiko si por. Anto nos a duna nan a puntra nos kon nos ke men nos a duna nan un ehèmpel e tempu ei. Figurá bo drenta den kabes di Eilandsraad Huntu ku Bestuurscollege pa nos traha un brug mei mei di Boneiru ku Klein Bonaire. Un brug. Ku outo pa kore bai ariba, desaroyá Klein Bonaire. Dus no bin bisa nos ku no por traha e brug. Bisa nos kon si por lo por traha. Kiko mester hasi pa e logra. Dus es dus meskos ku nos tin e diskushon awor aki riba e tankinan di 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 pa warda kombustibel ku tin diskushon ku Hulanda bolbe pas'é bèk den man di gobièrnu. Mi tin un problema ku gobièrnu di Boneiru ta hasié, pasobra mi ta haña ku nos tambe tin e deber di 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 karga nos responsabilidat. Pero ora nos kere kon laga e pueblo sa kon i na unda bo ta bai pone, kon bo ta realis'é i ki garantianan bo ta duna ku e ta keda bou di responsabilidat di gobièrnu di Boneiru. Pasobra ta importante. En ta importante so pa bisa Michele, pasobra cu bo razon, pasobra si no ta tin Hulanda, ta nos mes mester hacié, pero hasta si no ta tin Hulanda, si ta nos so tabata para riba nos so, ta bo deber di splica ami como pueblo con bo ta bay hacié y con bo ta garantisa mi pa temponan largo Ku nos provishon di kombustibel ta sigurá. E dos kos ei mi ta pidi. Anto segun mi, nan ta hopi pidi pa un gobièrnu responsabel splika un pueblo pakiko e ta haña ku e mes tin ku karga e responsabilidat ei i e ta splika tambe kon e ta karga e responsabilidat ei. Masha importante. Anto un bia tin nada di aber ku nos ta parti Hulanda si òf no. Pa nos crea un enemigo ta Hulanda? No. Sali fe dje punto di bista cu nos ta independiente. Anto bo bo tin cu crea un un proyecto cu tin cu almacena combustibel. Tambe lo bo tin cu splica pueblo via Eilandsraad pakico e e e e proyecto mester bin, na unda e mester bin I kon bo ta bay realis'é? I di tres, kon bo ta garantisá ku e ta un proyekto ku ta duradero i ku e ta sòru pa pa años, pa dekadanan, dies, binti aña, nos pueblo no tin problema ku almasenahe di kombustibel pasobra nos mester dje. Nos mester dje pa produsí koriente, nos mester dje pa produsí awa, nos mester dje pa nos outonan kore riba gasolin, nos mester diesel, nos mester kerozin, jetnan, avionnan mester kerozin, jet fuel, pues nos mester gas pa kushiná, pues tur e partinan ei ta responsabilidatnan grandi ku un gobièrnu tin. Mi ta spera ku nan ta komprondé ku ora ku nan tuma e desishon ei, kompañá e diskushon ei ku bon splikashon di kon bo ta tum'é, na unda bo ta bai hasié i i kon bo ta bai hasié i ki garantia bo ta duna. Shownan, te awe, te aki nos a yega awe ku nos programa ku nos ta duna bosan un turno liber. Te mañan ku Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.